Hommage planétaire à Nelson Mandela ce matin dans le grand stade de Soweto où 60 000 personnes se sont rassemblées malgré la pluie torrentielle. Une centaine de pays représentés avec les plus hauts dirigeants de la planète qui ont fait le voyage. Et bien sûr les proches, les amis, la famille de Madiba, le père fondateur de l'Afrique du Sud d'Arc-en-Ciel. Hommage particulièrement poignant du compagnon de cellule de Nelson Mandela, Andrew Mlangeni, détenu avec lui sur l'île Bagne de Robben Island. Il a changé ma vie comme celle de millions de Sud-Africains, a-t-il dit. Il a donné de l'espoir quand il n'y en avait pas. Il a trouvé de l'optimisme, de la confiance là où il y avait de la méfiance et de la douleur. Madiba veille sur nous maintenant et sans aucun doute, il sourit en regardant ses compatriotes bien-aimés réunis ici pour célébrer sa vie et son héritage. As he watches his beloved countrymen and women unite to celebrate his life and legacy. Et puis la famille a pris la parole, unie et recueillie grâce à Michelle, sa femme des dernières années. Elle est l'ex-épouse du héros national unis à quelques sièges l'une de l'autre. 3 de ses petits-enfants ont été les premiers aussi à prendre la parole à la tribune. Ainsi Andile Mandela, c'est un arbre géant qui est tombé, éparpillant des millions de feuilles lumineuses, chacune autant de messages de paix, a-t-il dit. Marcherons-nous sur ses traces? Mbuzo Mandela ensuite. On nous a appris qu'un groupe d'arbres ensemble peut supporter le vent en colère. Un arbre seul est cassé par le vent. Enfant du vent, de la terre, enfant des rêves d'un avenir où noirs, blancs, riches, pauvres, hommes, femmes et enfants doivent vivre côte à côte et rêver le même rêve. Et puis sa petite fille Fumla, tuée dans nos mémoires, telle une comète traînant dans son sillage des lumières à suivre, a-t-elle dit, en adieu à son grand-père, dans toutes les langues tribales du pays.